Wuih, sebelum kalian nonton video ini, ayo dukung channel ini dengan cara subscribe, like, and share supaya kita makin semangat untuk membuat konten-konten selanjutnya. Terima kasih. Buat apa ini ya? Buat tai kali ya? Tuh, nggak pisan baju gua buat tai. Set deh. Pantes udah 3 hari gak ganti-ganti. Bau tuh murun. Bener udah gua mandi dulu dah. Ya iya, mau ngajar bocah gua, bocah ledok, baru ingat gua. Weh, brother. Sel, apa kabar, bro? Where are you? I'm fine, bre. Ayo kita ke sekolah. Go, go, go. Oh iya di sono. Stefan nungguin gua. Nah, kebetulan Teh. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Hah? Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Duit ntar gue transfer. Assalamualaikum. Duit gue transfer 10 juta. Oh iya, 10 juta ya. Eh, soalnya ngajar lu. Saya ngajar dulu ya. Jangan budak lagi ya. Iya. Assalamualaikum. Tapi transfernya beneran. Beneran. Jangan bohongan ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Wah, ada papan buat bocah nih. Belajar nih. Tolak, tolak. Dulu, ya dulu. Kenapa? Sekarang hari apaan ya? Lah, sekarang gua dapet uang kaget hari Minggu. Lah, sekarang gua pakai baju hari Senin. Pakai pramuka ngapain itu? Lah gua kata gua hari Rebo. Pakai celana ginian, baju ginian. Nah, lagi ngapain ini? Selasa. Lah, gua hari Kamis. Senin. Kamis. Selasa. Rebo. Senin. Kamis. Coba ada ke sekolahan kita ngeliat Ya aja. udah, nanya Pak anda guru. sekolahan. Ah. Guru lagi masang papan loh, dewe kan. Kata gua mau bikin blon gurunya dah. Nah, supaya anak-anak makin rajin belajarnya, kita pakai papan. Lumayan papan boleh nemu bersih. Kali aja anak-anak nambah pinter. Merangge mulu kali dah. Hari Rebo. Senin. Kamis. Sekarang hari Rebo. Hari Kamis sekarang. Senin. Ribet banget. Apa kayak pulang kampung. Udah punya tas. Ini pakai baju pramuka mau latihan. Pakai baju batik. Senin. Orang hari Rebo, hari Rebo. Ah, yalah. Senin. Kata Kamis. Senin. Kan gua pakai batik. Guru, no. Kamis. Guru. Udah ayo tanya guru dah no. Senin. Waalaikumsalam. Go. Ya, mau rajin ya. Guru. Sekarang hari apa sekarang? Sekarang hari Minggu. Ya. Udah belajar dia mah kagak danta gurunya deh. Lalu ngapain hari Minggu kemari? Lah kata kali hari Rebo. Baik, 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 baik. Lah, gua udah mau siap mau latihan jadi anuan pramugari. Gua pulang dah yuk. Balik ngapain lu? Gua hari Selasa. Lah kata kali hari Rebo Pulang gua. Lu tanggung, ayo. belajar ini Belajar. Ya, belajar. Belajar. Bagian dah. Bukan jadi Selasa pramugari. libur atuh. Orang hari Minggu. Hari Kamis sekarang, ya. Ketua kelas. Dua dulu. Bersiap. Doa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, sebelum belajar ada yang bawa spidol. Ada nggak yang bawa spidol? Ada. Adanya arang, Pak. Oh iya, Pak, biarin, pensil. nggak apa-apa. Bagus. Guru kagak modal pisan. Iya, sekarang bagus. Nilainya ntar tinggi. Alhamdulillah. Ya, sekarang belajar bahasa Inggris. Ya. One tambah one sama dengan ribet ya di bawah aja ya. Ya, Guru, nyamuk mulu. Nyamuk mulu ya? Nyamuk mulu. Iya. Apa ada yang bawa altan? Ada Pak, tapi boleh nemu. Weh, cakep. Aduh, busut deh gua nyamuk mulu. Ini kamu nilainya 100, soalnya lengkap bawahnya. Nah, gue yang Pakai dulu biar nggak digulung nyamuk. Ya. Merangge mulu. Ini namanya belajar di alam. Alhamdulillah. Kata Masih dia. diberi alam. Di sekolah digembok. Sekolahan, Mas. Makanya Bungkusnya mana? kita belajar di alam. bungkusnya, euy. Pinter ya. Nggak boleh nyampah. Ya. Iya Pak Guru. Sekarang kamu hobi. Iya Pak. One tambah one. Anu. Wawan Pak. Ya. Ah, Wawan pak babak lu. Wawan. Agak maju. Apa Pak? Ini tangan kamu satu, yang satu lagi lebah kanan, lebah kiri satu lagi jadinya. Ngemplat. Ya, salah. Maju pisan. Emang bagaimana? Tangan atu tambah atu jadinya. Dua. Oh dua. Dari tadi begitu. Alhamdulillah. Bahasa Inggris, itu bahasa Indonesia. Iya. Sekarang Pak. bahasa Indonesia ya. Iya Pak. Kapital A, Kapital A. kapital B, Kapital B. kapital C. Kapital C. Dibaca. Kopi ABC. Ah, elah. Lu mau ngopi? Mau. Ya, ada seduin gua sono gi. Ntar Pak belajar. Agak urus pisan. Sekarang belajar bareng-bareng ya. Ya Pak. Iya. T T gitu. T. O O. P P. I I. C C. Dibaca Kopi. yang benar. Top. Top. Top kopi. Kopi. Tohik. Kopi. Topik. Pakai H. Topi. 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 Opik. Ah, kagak ada yang urus. Maju. Tompel. Alah. Ya, sekarang mau istirahat. Alhamdulillah. Lapar banget perut. Nanti Udah be. udah basi dari mana? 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 Apa? Mana ya? Lah tungguin gua ngikut. Action. Woi, Michelle. Woi. Oke. Nyok, berangkat sekolah. Ampun, gua pada nyok. Sekolah. Lah kesini lah. Masa lu balik lagi, Ton? Yuk. Hari ini hari apa sih? Senin. Selasa. Sekarang. Ya, ulang, ulang. Iya. Ya, sekarang belum belajar halah. Ya. 11, Pak. Ya. Kagak ada. Bukan yang panjang yang anu yang lucu kayak di Sunda. Panjang ya lupa gua. Aduh. Lagi. Lagi. Iya, masa jadi ulang. Iya gitu. Jadi kopi ABC.